Fundashon Mayor di Kriansa ta un organisashon ku nos ta eksistí pa dies aña largu kaba. Manera no ta otro aña aki tambe nos a purba di hasi doshen pa doshen sinkuenta mucha kontentu pa nan por regresá skol manera debe ser. Pa nos por a logra esaki e no tabata fásil dor ku e ekonomia di Kòrsou ta asina hodido awor aki ku e tabata difísil. Pero danki na un par di sponsor ku semper bai a kere den nos, anto ku tòg nos por a logr'é di sera tur e 90,000 florin pa doshe mucha por haña kèts, tas, De todo. Ku djaweps ora skol habri, simplemente e mayor tin ku lant'é pa e por yega skol. Pasobra tur kos nos ta sòrg pa e uniform, tur kos. Mi kier a yama un danki spesial grandi na nos sponsorsnan ku tòg a yuda nos, kual promé ta e pelotero Jonathan Schoop ku a yuda nos grandemente. New Curaçao Windparken, MCB, Bureau Telecommunicatie, Bende di Pou y tur sobra personanan, lamentablemente lo mi no por menciona tur, pero pa tur sobra personanan cu a yuda nos cu cualkier cos chikito, nos a aprecia enormemente, pasobra sin bosnan sosten mi no por a realisa of nos no por a realisa e evenemento aki pa nos por hasi 250 mucha kontentu. Mi ta representá Bureau Telekomunikasi en Post i nos ta kontentu di por a duna un aporte na e alumnonan ku nan por kuminsá nan aña eskolar ku nan tas i otro materialnan ku ta importante. Mi nomber ta Angel Offerman, mi ta representá Jonathan School. Tabata un plaser na momento ku nos a wòrdu aserká pa por a yuda, nos a hasiel ku mil amor pasobra ta 250 mucha nos por a yega pa por hasi nan kontentu, sperando ku e aña eskolar pa kada un di nan lo bai ta hopi fruktífero. Mi nomber ta Shandra Agatha, mi ta representando New Curaçao Windparken. Pa nos tambe ta un placer di por a aporta na e donacion pa e muchanan tin un schooljaar fructifero. Mi nomber ta Ridaina Hart, mi ta representante di Fundacion Mayor di Crianza y pa nos tabata un placer di tur aña di nobo pa nos por haci e 250 muchanan contento regalando nan articulonan di school y tambe nan uniform. Mi ta spera cu nan por pasa nan aña escolar cu exito. Danki. Mi kere yama un danki tambe masha grandi mes na mi boluntarionan ku inkansablemente a yuda pa nos por a bini kla. Un danki grandi, hopi grandi na bosnan tur. Dios bendishoná bosnan kada un.